Yiwen n lǧiha-nni n At Ziki yebɣa ad d-yaɣ tayuga n sebbaḍ. Argaz-agi tura yettɛic weḥd-s. Yeɣra almi serfent teblaḍin n lmux-is. Tura argaz-agi iḥetteb iman-is, ih, ad s-tiniḍ iḥudd-d tamusni. Yesɣaray les maths, neɣ les mathématiques, d yiwet n taddart akkenni ula d Ṛebbi i tt-iweṣfen yettu isem-is. Ccix-agi tura les maths d ṣṣameṭ. Akken ad k-d-yini 1 plus 1 égale 2, xaṭi. Ad k-d-ifelsef, ad k-d-yezzi, ad d-yezzi deg wawal, alma yeddiguti win akken i s-d-isellen. Iḥemmel, iḥemmel ad ikerrez s lǧehd n wawal. Tura tamusni, ad s-tiniḍ dayen irkeb-itt. Alors tura akk ad nehder diɣen ɣef inelmaden, arrac d tullas i yesɣaray, ih, ddigutin i Ṛebbi-s. Yiwwas iɛreḍ-it yiwen umeddakel-is akken ad yečč imensi ɣer ɣur-s. C'est-à-dire, wagi tura iɛreḍ ccix-agi n les maths akken ad yečč imensi ɣer ɣur-s. Qqimen a sidi ɣef ṭṭabla, bdan aqeṣṣer, akken ciṭuḥ isers-as-id umeddakel-agi-ines tayaziḍt, akken ad tt-ččen. Bdan awal. Alma aṭas yenna-yas inebgi-agi-ines, c'est-à-dire ccix-agi n likul i yesɣarayen les maths. Yenna-yas: "Teẓriḍ ay ameddakel, zemreɣ ad k-id-pruviɣ belli di tyaziḍt-agi i d-tessewweḍ akka, llant deg-s snat." Yenna-yas bab n uxxam-agi: "Amek akka llant snat deg-s? Nekkini ssewweɣ-d yiwet tyaziḍt, keččini ad yi-d-tafeḍ belli llant snat." Yenna-yas ccix-nni n les maths: "Nniɣ-ak-id belli llant snat tyuzaḍ deg-s." Yenna-yas bab n uxxam: "Aha kan, sefhem-aɣ-id." Yebda ccix-agi n les maths iḥekku, iḥekku, yugi akk ad tt-ifak. Ma d bab n uxxam-nni yettmuqul-it-id kan, yewhem, yettxalaq di ṣṣifa n urgaz-agi, issufuɣ-as-id kra akken lehdur, mačči d kra. I t-yettawin gar le moi, le toi, le conscient, le subconscient, nekkini, keččini, leɛqel d lmeɛqul. Lḥaṣun, yessufeɣ-d ijermḍen ula d yilemleḥ. Alma aṭas, netta bab n uxxam-nni, fellaḥ i fellaḥ kan. Yerja, yerja ad ifak, dɣa yenna-yas: "Tqenɛeḍ iman-ik belli snat tyuzaḍ i yellan i tyaziḍt-agi d-tessewweḍ akka?" Yenna-yas ccix-nni n les maths: "Bien sûr, deg ṣṣbeḥ sefhameɣ-k-id, waqila ur tefhimeḍ ara. Ad k-d-ɛiwdeɣ." Yenna-yas bab n uxxam-nni, yenna-yas: "Aha kan, c'est pas la peine, fehmeɣ kulci." Yenna-yas: "Eh ben, puisque tqenɛeḍ iman-ik belli snat tyuzaḍ i yellan di tyaziḍt-agi d-tessewweḍ akka, nekkini ad ččeɣ tagi i d-tessewweḍ akka, ma d keččini, ečč tagi i d-tessewweḍ akka tura dagi." Dɣa yeqqim ccix-nni n les maths i laẓ. Yiwet n tikkelt, xedmen lejmaɛ di taddart-agi-nsen. Ɣef wacu à peu près? Eh ben, parce que qwan iḍumyen di taddart-nni. Lɣaci ttḍeggiren les ordures-nsen un peu partout, alors teqwa tizit, qwan yizan, yeqwa nnamus. Weqmen anejmuɛ di taddart-agi akken ad d-afen tifrat i lhemm-agi n tizit. Tizit-agi tečča-ten, tečča aɛrur-nsen. Ur ten-tettaǧǧa deg uzal, ur ten-tettaǧǧa deg yiḍ. Ah oui, parce que tizit-agi ma yeqwa lḥamu, ad tessemɣay-d acciwen. Ah oui, tessemɣay-d acciwen, yernu win iɛacen i tmurt n Leqbayel yeẓra amek. Di lejmaɛ n taddart, wten qrib 5 swayeɛ, ḥaca ɣef temsalt-agi n nnamus. Ɣer taggara, fran-tt quand même, nnan-as: "Ihi, ad d-naɣet ddwa n yizan, ad nbexxer i tizit-agi d izan-agi anda llan, ad nernu ad nefk timest i iḍumyen-agi akken ad tenqes ciṭuḥ tizit-agi." Yefra wawal a sidi, lɣaci, taddart kamel msefhamen ad d-aɣen ddwa n yizan, yernu ad fken timest i iḍumyen-agi. Ḥaca ccix-agi n les maths, comme d'habitude, i d-yekkren contre. Yenna-yasen: "Xaṭi, amek akkagi? Amek ara tefkem timest i iḍumyen? Ad tenɣem tizit ur tettneḥcamem ara? Acu ara ččen yifrax? Ilaq ad teẓrem ay at taddart belli ad nessenger ifrax ma yella ufan ara acu ara ččen. Imaginit-d kan, imaginit-d ay at taddart lukan ulac imerga neɣ iẓiwcen neɣ ibuḥeddayden. Imaginit-d lukan ur tettɛawadem ara ad teslem i ṣṣut n wefrux. Wagi c'est un crime contre la nature. Même les mathématiques défendent-t-id. Alors tixret-aɣ i temsalt-agi n ddwa, tixret i temsalt-agi n tmest." Ikemmel lehḍra, yugi akk ad tt-id-ifak. Hḍer, hḍer, yugi akk ad sen-d-yefk tifrat. Netta illa deffir-s yiwen akkenni ixeddem d amaṣut, nniya nniya kan. Yesmeḥsis i wayen d-iqqar ccix-agi n les maths, irekkem kan, irekkem kan, après iṭṭerḍeq-d. Yenna-yasen: "Ay at taddart, nnamus tizit tečča-d aɛrur-nneɣ, wagi yeɣra awer yaweḍ, ur yessin ara ad imeyyez d acu i d-yelhan, d acu i diri." Iqerreb-d ɣer ccix-nni n limmat, yessken-as-d amgerḍ-is, yenna-yas: "Twayeḍ amgerḍ-iw?" Yenna-yas: "Twayeḍ? D yemma-m tura ara d-iruḥen ad yi-dawi, d iẓiwcen-inek neɣ d imergayen-inek ara yi-d-ixellṣen ddwa, ibba ay at taddart, teḥrem ar d-ifk 50,000 n lxeṭṭiyya." Ikewweḥ-itent imir, texṭa taddart, i dɣa deg wass-nni ur d-izha lejmaɛ n taddart. Ma tella kra uxemmem n taddart, neɣ yella kra n lmerḥum, ad d-iceggeɛ tabezzart-ines ad ixelleṣ lxeṭṭiyya. Deg wass-nni ur iḥedder ara lejmaɛ n taddart. Argaz-agi i fi yella wawal deg ṣṣbeḥ, yesɛa la deux chevaux. Bien sûr, lukan ad d-yaf albaɛḍ ixeddem le stop, teḥrem lukan ad t-id-yaf tteddzen s izerman, ma yeḥbes-itt-id ad t-yawi. Argaz ikers-itt ɣef leɛmer-is akken ikers uceččuy n win ur yessiriden ara. Netta ur iɛawed ara zzwaǧ, ḥaca ala xaṭer yeqqar-as: "Nekkini tameṭṭut-inu ilaq ad tissin les mathématiques." Lḥaṣun, la aḥbib, la arbib. Win d-iwwin yid-s awal, ya Laṭif. Ula d tameṭṭut-nni-ines tamenzut, d axnaq i texneq iman-is. Deg imir-nni, ulac tin i yebɣan ad tessekres ussan i leɛmer-is. Yiwwas deg wass n lǧemɛa, lǧemɛa-agi tura ɣur-neɣ d lwikand, yebɣa ad d-yaɣ tayuga n sebbaḍ. Tameddit-nni uqbel ad yeṭṭes, iṭṭef-d iqas aḍar-is, acḥal i yesɛa di tehri, acḥal i yesɛa di teɣzi, si tfednin alamma d agaz, iddisini-t-id ɣef lkaɣeḍ, yebda yettapliki-yas dinna kra akken les théorèmes mathématiques, d yeɛǧeb. Issufeɣ-d les intégrales, yeḥseb-d les cosinus, les sinus, yufa-d wis amek la pointure neɣ lqis i s-ilaqen. Imarki fell-as kullec a sidi, yeṭṭef-d lkaɣeḍ-nni, iger-it ɣer lǧib n lvista-ines, iruḥ ad yeṭṭes. Azekka-nni ṣṣbeḥ, tafejrit iṣerreɛ yiṭij. Iṣubb-d s la deux chevaux-ines ɣef yiman-is ɣer ssuq Iɛeẓẓugen. Iqleb-d deg Iɛeẓẓugen merra la place anda ara igari ur d-yufi ara. Yezzi-d imir ɣer la cité. Dinna mi ara d-tkecmeḍ s Iɛeẓẓugen, ma truḥeḍ-d si Buzgan neɣ seg Illuyen Umalu. Iwet-itt-id à pied imir dinna alma d ssuq, taṣebḥit kamel d tikli. Ḍewwer, ḍewwer, iḍewwer di ssuq kamel, ur d-yufi ara tayuga i s-yehwan. Bien sûr, nhedder tura dagi ɣef tyuga isebbaḍen. Alma aṭas yenna-yas: "Wellah ar d ad aliɣ ɣer ssuq-inna n lmal." Iɣil ahat ad d-yaf dinna kra n wemkarḍu i d-yewwin kra n tɣawsa yelhan, ahat ad d-yaf tayuga n sebbaḍ gar-asent. Yuli, yezzi gar lmal d lɣaci, rriḥa d imestǧaren, quand même ur d-yufi ara ayen yettqellib. Ay dégoûté, iṣubb-d. Yekka-d abrid-nni ɣer ubaṭwar. Yenna-yas: "Ad kkeɣ syagi, ad zziɣ ɣer Bilaǧ." Ileḥḥu-d almi d-iwweḍ ɣer ubrid-nni yettawin ɣer sbiṭar n Tzaɣart. Up! Yufa-d yiwen umɣar yesɛa yiwet n tyuga n sebbaḍ, tewwi-yas leɛmer-is. Iṭṭef-itt-id, yezzi-tt, iḍewwer-itt, imuqel-itt, yufa-d belli d tagi i yebɣa. Et puisque d amɣar, yenna-yas ad as-zziɣ alamma iṣubb-itt-id presque ar baṭel. Iwet ɣer lǧib-is ad d-yekkes lkaɣeḍ-nni anda imarki lqis-nni n yiḍelli, lqis-nni n uḍar-is, ulac. Ulac lkaɣeḍ-nni. Iqelleb leǧwab-is, ulac. Ikkes ula d taɣeggaḍt-ines, yenna-yas ahat ad d-teɣli, ulac quand même. Akken kra immekta-d, immekta-d belli lkaɣeḍ-nni yeǧǧa-t di lǧib n lvista-ines, lvista-ines yeǧǧa-tt di tkeṛṛust, di la deux chevaux-nni-ines, yernu anda tt-igari dinna di la cité. Ur s-yenni ara même pas umɣar-nni ad d-zziɣ. Iruḥ yefka-tt d tazzla, iruḥ ad d-yawi lkaɣeḍ-nni. Yewweḍ ɣer la deux chevaux-agi-ines, iddem-d lvista-nni, ikkes-d deg-s lkaɣeḍ, iɛelleq-itt-id ɣef tuyat-is, iruḥ-d. Ifka-tt-id diɣen tik d tazzla. Acu kan, imi d-yewweḍ ɣer ssuq, yufa-d tayuga-nni n sebbaḍ tenza, ibedd yettmuqul amɣar-nni, yettmuqul lkaɣeḍ-nni, yečča-tt ar daxel. Inṭeq-d umɣar-nni ɣer ɣur-s, yenna-yas: "Ayɣer ur tt-tessiyaḍ ara imir yakan? Lukan tt-tqasseḍ neɣ s-tɛerḍeḍ i uḍar-ik imir yakan, ad teẓreḍ ma k-d-tezgen axaṭi." Yenna-yas ccix-nni n limmat: "Ur zmireɣ ara. Imagine, lukan i tt-qasseɣ neɣ lukan i tt-uɣeɣ, ad d-afeɣ ur kifkif ara d lqis i yellan ɣef lkaɣeḍ-agi. Ah, ad yi-tt-id-rembourser?" Yenna-yas-d umɣar-nni: "Mi cukkeɣ i uḍar-agi-inek i mi ara s-taɣeḍ, mačči i lqis-agi yellan ɣef lkaɣeḍ." Yenna-yas-d ccix-agi limmat: "A weldi, ur tfehhmeḍ ara keččini, d amɣar, donc alors limmat-agi beɛdent-k. Teẓriḍ, lqis d winna akk i d ṣṣeḥ. Lukan ad k-iruḥ umilimitr, ad ak-iruḥ kullec." Yenna-yas umɣar-nni: "D acu i d-yewwin leḥsab ɣer wanda i d-yewwi lḥal ad tegreḍ kan aḍar-ik? Ger-it, suffeɣ-it-id, ma tḥerṣ-ik, kkes-itt ihi, mačči d tagi i k-ilaqen, ma tezga-yak-id, Allah ibarek, d tagi i k-yehwan." Yenna-yas ccix-nni limmat: "A weldi, keččini ur tfehhmeḍ ara, ala k-qqareɣ di temsal am tigi, d lqis i d ṣṣeḥ." Yenna-yas umɣar-nni: "Amek akkagi d lqis i d ṣṣeḥ? I uḍar-ik, mačči d lbaṭima ara tessayeḍ. Isuɣ fell-as ccix-nni les maths, yenna-yas: "A weldi, berkat-aɣ kunwi s Iqbayel-agi, kunwi s yemɣaren-agi, ur teḥfiḍem taqbaylit, ur tessinem timusniwin n medden. Ak barak Rebbi idderwec win d-yinventin les intégrales, neɣ s l'intégrale i d-ufiɣ la pointure. Lqis-agi uḍar-iw mačči kan akkagi. Allez, dayen, efk-iyi hna ad ruḥeɣ." Iruḥ ikemmel tikli, iɛelleq-d lbista-nni-ines n blue jean ɣef tayet-is, iruḥ-d, iṣuḥub-d iḍarren-is, iteddu-d ɣer lbilaǧ. Ittmuqul deg-s umɣar-nni, ittweḥḥid kan di Rebbi. Yenna-yas: "Ziɣ ur ḍlimen ara imenza-nneɣ i yeqqaren, d wagi i d lɛar nnas. Ur yessin, ur yettcawar. Yeṭṭamaɛ tamusni n leǧnas, allaɣ-is f rrebg-is yeddawar."